Hello ripengrang, dingtangmancha rimchaksoa ia gitalgipa video-na. Mijalni sasong anga ge·sa video tariatachim, ian North Garo Hills-ni Medipatarni Bianchi R Marak, bini gimani gimin. Manderangni social media-o biko agane chonnike roani gimin aganatachim. Na·simang social media-o agane chonnike sason ka·e ra·na nangjawa. Bini mama ada donga, bini ma·drang ma·ri donga, bini ma·gipa pagipa donga. Bisongsa biko salikgen, aro bisongsa biko agane ra·gen. Aro bisongni kamsa iade, an·chingni kam ong·ja, an·chingni mamung power dongja ine aganatachim. Ben bibi mijalni gisepo ma·gipa pagiparang biko rimeaha. Ianiko, police station-niko. Darangba i·angja, an·ching A·chikrangni darangba i·angja, bini ma·gipa pagipani i·ange rimejok. Uako nangtenga, bini ma·gipa pagipasan power dongaia. Na·aba rimena man·ja uko, darangba rimena man·ja, bini ma·gipa pagipa i·ange rime ra·bajok. Aro anga nigeba aganatachim, an·chingara iakora mai rakskana man·gen, doknaba satnaba man·ja, maina an·chinga ra·na man·ja ingipa niaman dongja, ra·na man·ja ine sea jota dongja, pangchakan dongja, an·chingara mai dake iako skatang agane chonnike ba banobade rim·erangba doke mingna upload ka·e, ua dakna man·ja. Ukosa aganata anga, anga ra·bo, bia ka·bojok ine A·chik me·chikrangko ge·etaba dongja, ra·bojok ineba aganaba dongja. Uko na·simangde aganskaenga, na·ade batesa didingjok A·chik me·chikrangko gipin jatko ra·na ine. Didiaba dongja, aganaba dongja, angade ra·bo ineba. Agan indakesa aganata, an·ching uako mai dake an·chingara iako beng·skana, salikskana man·skagen. Mamung niaman dongja, an·chingara pangchaknan man·jaode mai dake an·chingara iako skatang salikatskana man·gen. Bini ma·gipa pagipara namnikjae, ma·gipa pagipade power donga, jekoba dakna. Biko saliknaba man·a, sing·onaba man·a, mama ada donga, mahari donga. Uasa man·a, an·chingde man·ja, ukosa aganata anga. Aro ia da·ororo chasongonisan ong·ja, ia gipin jatko ra·ade. Skango A·chikrang badaba ki·tapo sea donga, an·ching Garo haida class 9, 8-oni 8, 12-rangoni gisepo ong·aba dongakon angaba sure ong·ede class-kode uiatjajok. Sea donga, Assamni a·kaweo an·ching A·chikrang skango songdongachimna. Songdongmitingo Assamni rajarangming, Assamni sipairangming dakgrikana, dakgrikenba an·ching A·chik panterangde unon bang·bataon dakgrikna a·ba i·tingen siahana. Indakeming A·chik me·chikrang segipa ra·na sikenchimoba, ra·na kimna sikenchimoba an·ching A·chik panterangara bisongna tikbrejahana. Tikbrejani gisepon bisongara Assamni raparangko ra·na nangao ga·akahana. Maina an·ching A·chik me·asarangan dongjaha dakgrikna a·ba i·tingen. Uni a·selo ra·na nangao ga·akahana. Ua chasongonin, atchu ambini chasongonin gipin jatko ra·ade a·bachengbaha. Aro unon bisong chanchijokna, me·asarangde dakgrikna a·ba i·tingen, salai siagen, janggi bon·aigen, uni giminsa an·ching nogipa chonbatgipako noko donani bisong unonin chingkana a·bachengbaha. Ua chasongonian gipin jatko ra·ade a·bachengbahani gimin, iade chasongni chasongnan ong·ade ong·aigenok, iakode namatnade neng·aigen. Iko namatna sikenchim ong·ode, nang·ni nogipa jonggipako, nang·ni mahari ma·drangko, nang·ni ripengskako agane skie ra·bo, gipin jatko ra·ade namja, maina ja·mano bi·sa branggen ine agane ra·bo. Aro da·o iano me·chikrangkosan agana ong·ja, me·asarangba gnang, gipin jatko ra·gipa. Indiba bang·batan me·chik ong·ani giminsan me·chikko jaksiotbata. Uni gimin anga aganata, jerangan gipin jatko ra·engachim, ma·gipa, pagipa, pure A·chik, A·chik mancha ong·jaode, uni bi·sakode an·ching Garo chanjawaha. Ianoba chanchigen, Garo chanjaba bisongsa aldugen, maina uni gimin sko sengani. Sko sani donga, poraigenba ua bi·sa, poraimna government job-rangni apply ka·enba. Ua bi·sakode ST-o, an·ching iarango caste certificate-rango seako niken, ST-o an·chingko Garo ine sea. Ua Garo ine sejao bisongkode general caste sesa seskagenok, general-osa ga·akgenok. Unode an·chingni government-ni an·chingna on·gipa 40% job reservation-oniko ua bi·sade mamungkoba man·jawaha. Manede an·chingni Garona on·gipa mipal, jekon aganode an·chingna kam, government job on·giparangko bisongde man·e ka·jawaha, uni bi·sarangde general caste ua gipin jatna an·chingni Turao Hindu donggen, Muslim donggen, ua dakgiparangsa bide fight ka·na nanggenok. Ukosa aganenga. Unon bisongba nengnengako man·gen. Ianon Bangal Muslimko ra·gipakosan, uni bi·sakosan Garo chanjaoni ong·ja. An·ching A·chikrangko done gipin jatko ra·giparangkode jekon Naga, Mizo, Khasi, Jaintia, nang·ni Karbi, nang·ni Assamese, ua dakgiparangko ra·giparangni bi·sarangkoba general caste-on seagen. Ua Bangal Muslimko ra·gipakosan, Bangal Muslimko ra·gipani bi·sakosan sea ong·jawa, gimikkon seagen. Garo customary law-ko ra·gatjokode. Iako changpengna an·chingni leader-rang, NGOs leader-rang, GSU leader-rang baita bisongni kam ka·enga, indiba man·ja. Uni gimin ia Garo customary law-ko bisong ra·gatna am·engachim. Jean gipin side-ko ra·a uni bi·sade, A·chik ong·na man·jawa, A·chikni Nepalniko man·e cha·jawa ine bisong niamba dakaha. Aro bisong agana anga an·tangni mikrontangchi an·chingni A·chikrangchi knajok bisongni aganako ua council-o hala ong·mitingo bisong agana. Dake gipin jatko ra·e, gipin jatko ra·enba uarang A·chik de·giparangko bisongara A·chikona de·a, jekon mahari ma·nok cha·e ong·na A·chikona de·giparangko bisongara biming de·ani gala bang·ahana ine agana. Ua dakgiparangko bisong dakenga, an·ching leader-rang baitan kam ka·aha. Indiba uko chu·sokatna man·jaenga, government ra·chakjaenga. Indiba Garo customary law-de ong·aha, ong·ahakon. Angaba iakode sure ong·e agana man·ja, iakode ong·aha ong·ode, uan an·chingni bi·sade, anga A·chikko ra·jaode angni bi·sade uan gipin jat ong·ainok ne. Iade 100% iade ong·ainok, ukode na·song knabo. Neng·nikako bisongba man·aigen. Iako anga mijao aganatjachim, maina saobade gisik sagen ine, indiba da·o anga clear ka·atenga. Na·simang jerangan angko na·ade A·chik me·chikrangko gipinrangko dongna ge·etjok ingiparangna agatenga. Anga dongna ge·etaba dongja, indiba an·chingara gipin jatko ra·oba mahari dakna man·gen. Power-an dongja inesa aganata. Skangonin iade ong·baani gimin, iakode da·ode an·chingde changpengnade ramram katta ong·jawaha, indiba anga iako aganatgen. Na·a me·asaba ong·bo, na·a me·chikba ong·bo. Time pass-na, jasana, jagnina gipin jatko mikchanabe, maina ka·saaniara sima ari dongja, mikkang niani dongja, ka·sajokode nang·ni ka·tongo ua gipin jatna na·a dikdiksana mikchakmana ka·sajokode watna man·jaode haida uanoba na·aba problem ong·naba donga. Uni giminsa mikchasrangnabe dikdiksana mikchaoba. Aro mijao na·simang nikenggen ia Osmon aro Anita ingipako. Iarangba dakgipa problem-ko ga·ake mamade sel·grikatjok. Mari ba·jok sel·grikate dongjok. Dita ruti dongengjok. Ua me·chik namengnaba dongaha da·ode. Gisik plengi haida A·chik skakon mikchaenaba donga. Nara maikana? Ua skango bisongo dokgipa video-kon upload ka·e ia nibo Osman ma·angko doka, ia nibo Anita ma·angko doka ine ia dongkuenga. Indiba jat skako ra·na am·engjok. Unode ua bini dakgimin kamkode aganabeha. Aro ua video-rangkode upload ka·enabeha. Jerakode uni mikchakgipaba gisik sanaba donga. Uni giminsa aganenga jaksiotnabejok. Da·o ia obosongangba me·chikni giminba. Jrip dongaibejok. Bini family-rang rimijok. Na·song rimija, bini family rimia, bini family-na age mamung dakna man·ja. Ekrikataigen. Ra·na on·jawa, gimikan iakode ma·sia. Iasan da·alni video-de, jerangan ong·gija chanchiengachim, na·songni ska, angade mamungoba gipin jatko ra·bo ine aganaba dongja, ge·etaba dongja. Namnikode na·simang video-ko like aro share ka·na gita gualnabe. Sakantiko nisoenggimin mitela. Thank you.